DPRD Provinsi Bali mawali ngicén gatra becik majeng peserta didik pamekas SMA SMK swasta ring Bali antuk ngusulang beasiswa majeng para sisya SMA wiadin SMK swasta. Usulan punika kaaptiang nénten kaanggén dagangan politik. Sakadi sané kauningin, DPRD Bali mawali jagi midabdabin anggaran beasiswa majeng sisya SMA wiadin SMK swasta ring Bali. Ring selanturipun, beasiswa jagi kapidabdabin anggaranipun ring APBD induk warsa 2019. Gatraipun, DPRD Bali sampun midabdabin anggaran beasiswa majeng SMA wiadin SMK swasta, nanging nénten ngranjing ring APBD. Sekolah negeri sampun ngemolihang bantuan operasional pendidikan utawi BOP. Agengipun nganutin akéh sisya sané wénten saking ayuta kantos 2 yuta rupiah. Praktisi pendidikan Madé Gedé Putra Wijaya maosang, wacana punika kabaosang durung mapikolih. Ring tahun politik puniki, Putra Wijaya ngaptiang, wacana beasiswa mangda nénten kaanggén dagangan politik, sajeroning ngedautin krama nyanggra pamargin pemilu ring warsa 2019. Jadi, saya sedikit agak prihatin kalau kemudian wacana-wacana ini digulirkan sebagai sebuah momentum politik. Jadi, hanya sebuah janji-janji bohong, janji-janji kosong, harapan-harapan palsu yang diberikan pada masyarakat ketika dilaksanakannya, menjelang dilaksanakannya pemilihan umum, baik itu pilpres maupun pemilu pada umumnya. Sehingga dengan demikian rakyat menjadi terbodohi dalam hal ini. Putra Wijaya ngwewehin, yéning wénten wacana beasiswa majeng sisya SMA wiadin SMK swasta ring Bali, program sané becik majanten patut kalaksanayang, santukan banget mawasana majeng pendidikan ring Bali. Jaya Kusuma, Bali TV.